Отгадайте, про что эта реклама? Oo. Ampun po ba ako? Ha? Sino naman nagsabi sa'yo niyan? Kasi ma, lagi na akong inaasar sa school eh. Ampun daw ako ma eh. Anak, di ba sinabi ko sa'yo huwag kang magpapa-apekto sa sinasabi ng iba? Pero ma, sabihin mo sa akin ma, ampun po ba ako? Ha? Ma! Ampun ba ako? Ha? Ipaniwanag mo, bakit may 4 na baso ako sa likod? Namin itinago ito sa'yo, anak. Pero sa palagay ko, panahon nang malaman mo. В чем гениальность? Это настолько абсурдно, что работает. Люди не помнят слоган, не помнят вкус. Зато помнят, это та реклама, у которого у мамы в голове газировка торчит. Это и есть та реклама, которую не объединяет, а заставляет мозг зависнуть. Ты не понимаешь, что не можешь оторваться.